Sa headlines kan mga barata, teenage pregnancy sa Naga, ikinakaalarma na kang grupong Bantay Familia. National Irrigation Administration Bicol, na didipisilan magsingil sa irrigation service fee. Delegasyon kang Marinduque, yaon sa siyudad kang Naga para pag-adalan ang good governance kang Naga. Sarong Parapadyak, arestado sa drug buy bust operation sa Naga. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Naaalarma si Naga City Vice Mayor Neni Diasis asin pamayokan Bantay Familia sa syudad ning Naga. Sa kamugtakan ngunyan kan mga minor de edad na babae na amay nagbabados. Basado naman ini sa report kan Commission on Population na ipinaabot sa City Population and Nutrition Office na iyon na subuot ang pinaggigibuanin aksyon. Alagad mas naalarma si Vice Mayor Diasis sa kamugtakan kan mga minor de edad na amay na babados na magkairibanan pa nakaistar sa sarong-harong. Naigwa kaming 12 years old nga ni na nag-aki na yaon mo niyan sa Samoya sa shelter me. Tapos igwa pa itong lately naman, igwa kami itong 15 years old man na nag-aki man, only to found out na kang para interview kami sa kod na hiling na ito pala si dati may man dating pig-refer man sa mga kliyente na mga 11 years old garo siya, ibinalik mi duman, hinanap mi si ina, kasuway na si magurang, ibinalik mi sa ina. Tapos dahil minaaraman na nagbalik tigli, nahiling ko na lang na garo naghahagad ni pero limos nag-iikot na bados na 15 years old. So sakod ang ano ka ito, ang medyo nakaalarma sako ta naka-star sinda sa sarong-harong na ang mga kaibanan puro man mga minor de edad. Igwang sarong 13 years old duman na ang karelasyon si tugang man lang ka itong nakabados duman sa 15 years old. Tapos ang kaibanan ninda is 21 years old na dadakop man nga na sa drug sigaro. Mientras tanto, apwera kan amay na pagbabados nanutaran man kan grupo kan Bantay Familia ang pakikipagrelasyon kan sarong 12 anyos na aking babae sa sarong 21 anyos na soltero na ikinaalarma kan mga magurang. Hulita da isubuot nagsusunod ang aki. Susog ki Vice Mayor Neni Diasis kay puanin sarong programa kan lokal na gobyerno kang Naga na masimbag sa problemang ini. Sakod na araman mi na bako palang papalan yan. Igwa pa pala na mga minor de edad na nagkakaigwa ng relasyon. Si late sa kuya may na 12 years old na ang nakarelasyon man is 21 years old. Naaalarma naman si mga magurang tadaay na nagtutubod si mga aki ninda. So dapat garo talaga magkaigwa kita ning garo sarong programa. Ang lokal na gobyerno, kami, ang Bantay Familia po, yan ang saro sa tututukan ni. Sa iba pang bareta, intervention kan PNP sa kada barangay dakulang tabang para mapababa ang kaso kan rape sa Banuang Arin Minalaba, Camarines Sur. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Sa 2 bulan na nakalihis mayong na-report na kaso nin pandulugos sa Philippine National Police sa Banwarin, Minalaba, Camarines Sur. Inibasado man sa pahayag ni Police Major Ronald Brugada. Sigon kay Brugada, poon kan pagtukaw niya como OIC kan PNP Minalabak, pigihinguha kainin na maabot ang hararayong barangay kan Banwaan, tangaling makipag-koordinar sa sainla. Asin matabangan na mapababaan ang mga kaso kan pandulugos sa Banwaan sa pagi kan ginigibong pagkikipag-olay sa mga opisyal kan barangay asin mga residente digdi. Ang inabot ko talaga digdi dakol talaga sa moyang data, base sa moyang data, dakol ang rape incidents na nangyayari sa Minalaba. So far naman sa mga nakaaging simana sa bulan, dahil ako naka-receive ng reports pa na may nangyari na naman na rape incident. Siguro yan sa padagos na pag-ano kang tarabangan yung PNP Minalaba, LGU, saka barangay. Kasi ang ginigibo ko kaya, binibisita ko ng mga barangay personally, kinakaulay ko mga barangay official, tinatawag ko sinta kung ano ang pwedeng magiging intervention sa bawat barangay. Kasi ang kada barangay kaya iba-iba ang sa indang may mga peculiarities man sinda na dapat kong i-address manunungod sa indang prison order and regarding sa mga pag-intervene kaniyong kasong rape.
Kaya dako ng katabangan siguro ito. And ngayon nga naman, siguro nahihiling nila kasi sinasabi ko sa ano nila na grabe ang kriminalidad pag sa mga tao na kasuhan ng rape. Saka sinasabihan ko man ang mga youth na nakakaulay ko sa barangay na pagkatamaan na nila, takadak lang sa mga nagiging biktima nasa bracket ng mga youth. Para sa GNN TV48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Padago sa mga bareta, Camarines Sur Irrigation Management Office may sadiri ng building para sa saindang mga empleyado asin mga paraoma. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang halawig na panahon na mayang sadiring building ang Camarines Sur Irrigation and Management Office para sa opisina kang sa mga empleyado, ngunyan, marirealisar na ini matapos subot na maponrahan kang Central Office kang National Irrigation Administration ang NIA Bicol na mapatugdukan ni sadiring building ang Camarines Sur Imo. Susugiin General Lauro Ballesteros, Regional Manager kang NIA Bicol, may marhay ng opisinang dudumanan ang mga parauma na pinagsiservisyohan kang Camarines Sur Irrigation Management Office. Actually po kasi yung mga tao na yung naka-house dito ay nandito sa regional office. Ibig sabihin, wala po silang sariling building. Pero sa ngayon po, dahil napagbigyan po tayo ng ating administrator, nabigyan ng pondo, may sarili na po sila ngayon. Magkakaroon na po sila ng sariling building na yung mga farmers ay diretso na pupunta sila rito sa kanila. Ang two-story administrative building kang Camarines Sur Imo ang may kabilugan na pondong 30 milyones pesos asin hahamanon sa loob ng 300 calendar days. Nakatutok man sa pag-rehabilitate asin pagkonstruir nin manlain-lain irrigation project ang Camarines Sur Irrigation Management Office sinikan iba pang Imo sa reyon. Sabihin natin lahat ng IMO sa Region 5. Responsible po sila sa paggawa ng rehabilitation and construction of different irrigation projects dito po sa buong Region 5. Mientras tanto, nagpapadagusama ng patrabaho sa bagong edipisyo kang Camarines Sur Imo. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, parapadyak sa syudad ng Naga na aresto sa pagpabakal subuot ng shabu. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located
at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AAT Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, National Irrigation Administration sa Bicol na didipisilan magsingil kan irrigation service fee sa mga paraoma na daikabali sa libreng pagbayad kang serbisyo kang NEA. Yan ang report ni Melvin Machado. Inako ni Engineer Lauro Ballesteros, Regional Manager kang National Irrigation Administration sa Bicol, na problemado sinda kung paano masisingil ang mga paraomang may babayad ang PAS Irrigation Service Fee. Iyo ito may sobra sa 8 ektaryang pinag-uuma asin day sakop kan Free Irrigation Service Act. Ngunya na taon, ang Bicol dapat makakolekta ng 12 million pesos, alagad nakaka 500 mil pesos pa sa nasindang nasisingil. Ito ang napakalaki naming problema talaga. Actually, nahihirapan kami dyan eh. Ang collection namin parang nasa 500,000 lang eh. Pero ang target po namin is 12 million. That is 10% of the collectible sana. Yun ang pinatarget sa amin eh. Alin ang 10% of collectible, sir? 12 million na target namin this year. Kaya lang parang imposible eh. Lalo na ngayong panahon na ito, wala pa kaming milyon na nakolekta. So for 2022, sir, ang target yung makolekta ay magkano? Sana? 12? 12. Pero ka-Soviet, nasa 500. 500 plus pa. Para masingil ang pagkakautang sa irrigation service fee, pinapadaran subot ng demand letter sa mga parauma, asin kung dahil makabayad, dinadara ninda ini sa korte. Meron po kaming ginagawa dito. Meron kami kasing legal officer eh. Nagsasubmit kami ng demand letter. Ngayon, yung pag-uusap namin, pagka hindi nag-act doon, ay parang ipapasok namin sa korte, parang small claims lang. Na without attorney, ganun. Basta titingnan yung documents. Tapos magdi-decide na yung court. Kasabay kay niyang pangapudan kang NEA Bicol sa mga paraomang may sobra sa 8 ektaryeng lote na bayadan ang sedang obligasyon sa sendang opisina. Sa mga landowner po na above 8 hectares, sana po ay makipagtulungan sa NEA para mabayaran po yung pagkakautang. Kasi po hindi po kayo libre. Base po dun sa batas na pre-irrigation service fee. Kayo po ay dapat magbayad ng takdang rate. Ano po? Sana po ay matulungan nyo kami para tumaas naman yung income nitong ating rehiyon. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padago sa mga bareta, certification fees as in burial permit planong gibu na libre para sa mga indigent sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Mauot na gibuhon na libre para sa mga indigent na senior citizen, solo parent as in PWD ang pagsingil sa certification fees as in burial permit sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Sigun kay Vice President William Masapol, saro sa nagpropose din ordinansa manungod sa nasabing bagay na obhetong mapagyaan sa mga gastuson sa bayadan lalo na sa mga inaapod na extreme indigent. Kaya regarding po duman sa ordinance na nag-grant duman sa mga extreme indigent na dainasin na mabayad ng mga certificates. Halimbawa sa Treasurer's Office, sa RHO, nag-propose ako ng isang ordinance which is pasado na, nag-agi ng public hearing. Duman sa mga extreme indigent, yun po ang mga recipient kanto. Senior citizens, solo parent, tapos ito mga PWDs. So isin na po ang makaka-avail kan exemption kan pagbayad sa mga certificates na kukuha nila sa mga different
mga manlain-lain na opisina sa Banwa. Ang nasabing ordinansa pasado na asin na nag-agi na sa public hearing asin dakulang tabang sa mga taga San Fernando lalo na sa mga senior, PWD asin na mga solo parents. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa satuyang police report, aabuton sa 1.5 grams ning shabu na nagkakantida ning 10,200 pesos ang na-recover kan mga otoridad sa suspect na si Jovito Bergonio, 42 anyos, asin pedicab driver, asin residente kan Zone 4, Barangay Abelia, Syudad ning Naga. Matapos ang ginibong anti-drug bypass operation kang City Intelligence Unit, Station Drug Enforcement Unit kan Police Station No. 1 kang Naga City Police Office kan Subagong Udto sa Barangay Abelia. Ang nadakop na suspek ang kabali sa Regional Recalibrated Priority Database on Illegal Drugs. Sa iba pang police report, irido ang supervisor ng isang ice cream product duman sa Daraga Albay matapos badilon sa hita kan dai pa nabibistadong suspekan sumanggi. Nangyari ang insidente sa Purok 2 sa Barangay Kimantong, Daraga Albay, kung saan mabakal subuot sa tindahan ang biktimang si Alan Humalon Ramos kandulukon kanduang suspek na nagdeklaranin hold up. Habo-sabot itao kang biktima ang sayang sling bag asin nagpurbar pa man subot manglaban sa mga suspek kung kaya binadil siya sa hita. Nadaraman giraray ang sling bag kan biktima asin nagdurulag subuot ang mga suspek pasiring sa direksyon kan probinsya nin Sorsogon. Padago sa mga bareta, delegasyon kang Marinduque yaon sa siyudad ning Naga para pag-adalan ang mapadapit sa good governance kang Naga. Detalye sa report ni Melvin Machado. Bisita ngunyan kan lokal na gobyerno kang Naga ang delegasyon hali sa probinsya kang Marinduque na kinababalihan ka makonsihal hali sa anumang munisipyo kang nasambitang probinsya. Susuki Council Primo Pamintuan kan munisipyo kang Torrijos isinabay na ninda ang benchmarking sa siyudad kang Naga pagkatapos kang sa edang eleksyon kan mga opisyales kan mga hoben na nailihir sa mga munisipyo sa probinsya sa enterong nasyon. Ang pagiging kampiyon subot kang lokal na gobyerno kang Naga sa good governance ang nakakuha sa sendang atensyon. Nagkasundo kami na dito gawin sa Naga, sa Naga City itong aming pagsasanay sapagkat nakita namin na itong siyudad ng Naga ay talagang kampiyon pagdating sa good governance. Alam naman natin yan during the incumbency of the late Mayor, the DLG Secretary Jesse Robredo, and of course our dear former Vice President Leni Robredo ay talagang ipinakita hindi lamang sa siyudad ng Naga kundi sa buong Pilipinas yung anong uri ng pamumuno, ano yung mga mahalagang sangkapapaano nila na paunlad ang siyudad ng Naga. Yun yung aming tinignan na aspeto bakit dito namin na ginanap. Pinanginotan man ni Vice Alcalde Nene de Asis asin kamakonsyal kang siyudad kang Naga ang pag-estimar sa mga bisita na pinagibo sa session hall kang sangguniang panglungsod. Inumaw man ni Councilor Pamintuan ang pagkakaigwan ng representation kang civil society sa lokal na gobyerno kang Naga. Ang nakakatuwa dito sa Naga pagdating dun sa civil society representation, kampiyon po ang siyudad ng Naga dyan. Mientras tanto, presente man kasubagong aga mga opisyalis kang senior citizen kan siyudad. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.